Hambai, bisikitali jere khaka hamte khulumaya faru. Ani Koklob ni mongkha amono ang. Ilengjak tini khorang belai gosoljak. Salbrum ya pidoi himna slajangna kirima abono ang. Jora jora chimimung kumana kirima sekangjak borongenogi khabai taisa phantonoi basama abono ang. Ilengjak bedago khorang rina minago thangtongna gilala kha sotonma abono ang. Lugu bodolo saijingma tongma Philip buskang tailai thangma malanga jara sasai tongma abono ang. Kok gothogia bodolo saijing wari warang monina lengjak salbrung abono ang abono ang hambai. Jotono bisikitali khaka hamya faro te hamjakmaya faro. Norokno ang Koklob porne disekang ani bkhape kaisa kobok mung tebra hastri joto sikla sikli srenggai tongnai rok norokno ang kaisa kok kechana muchungo norok kogrubayo klugi tongdi drugs rogote kubang ma jung phekjaknai manai rogo chawai klugi tongmani slai norok phekjaknai manai go klugi tongmani slai norok srengno klugdi norok phekjaknai manai go klugmani slai norok Kogrubayo klugi tongdi abo nang non thani thana muchungo hingke kaisa kok tongo jeng poila starting mo jeng kebo puno kaham ge khlai mania but jeng try khaina nango fatar hastini khorsa priest samani tongo bo sao je good better best never let it rest till your good is better and your better is best am hage jeng abo no wan jung hige jeng saimano hingke ani kaisa Koklob tabuno porisine ani Koklob ni mong gangkai Tanzania priwo bubagra product. Hapung hatai bufang wafang teima teisha toksha toktei kerang pothmani khumbar bai gedaljak kelelek naithok tripraha hani busarok ni mopolo Mount Everest hainung kuchuk lugurok ni khabang ni doglamo no lamsokjak bukhathai pungma seng sama jorani simi nashingmang langma moran sawai thangsukha jorao khabang tui sarsai ruphai khanung khayokma khasama khadunokma no husawai lugurokni khabango saklom ruphai khanung naithok khasuksa ongoi Tanzania pribarogei lugurokno thumoi tongonung thinango bisingo chati phanangai rekhanung kuplai engdi kusung bosungo hamari paisitung omone ani sanmong hambai no saring jarawo saring dong soya ko haitono dipol hangkai kheklai tongkha ani mongres media berma kami hingkai kosong kobra para angka ang tabu dong surungai tonggo tebra university MA kokboro ang tini ani Koklob no norok ni thani khnarana ni bagai tui phaika ani thago theipuro ani nanani kapung ani Koklob ni mong asai ni kamung obura rangsak harum hapalo harum amichang belai kuwawang bahai ang saisung kholani nang bai kholkaisi kholmusang ang bahai saisung kholani thapa rekewu horoyak pholagai tanglaimani kok biti sawai obura yoi babu tangbara tangnaisa obura nangba ani sai sekangde lam kolok himlang kok tunle ang seina rengya ani khorangle sode sogailang nangba hu khlaima thaise mokhra morokma sariyako nang bahai sari thanglang nangba thamaite khor jamase hakorse chino tongkho bahai ni langmane chino komorlang obura yoi sari damsa salgi porsa dapatui darainaisa nang hoki ekre phaliya de bura nang dapawo duma sugliya de bura obura yoi amba joli furuse joliwo khobaise joliwo bakhabaya le aboni bagida nangba siya nungya thayo thangnamu songjak bura haikeno nana kabe tinderi ganayo kongte phe silai asono naire horo hambai ani sini mungrena nangla pulam saikipka dini bisi ketalba ang ketal sal nino kaise Koklob poriwana poila sal ketal salo
Jora hamyano buskangni noroi khao kaham puitu thaidoi khakla biak rei sadi ang boro kaham ungnai ang sa kaham ungnai khakla biak bogoi sadi ang mafa kaham ungnai thanayo jengmani abono pogoi hayongni sampli nor hamyani sampli hoi gotal salbai baksa salaijagai sadi ang gotalung khangnai nung kaham hingke mafani borom जों जत गाहाम हंके जोंनि खिनांगौ आरंनाय दिनै खाख्ला बियाग्रि सादि नोंबो आं जेराय गाहाम बुंनाय हामबाय उइलानो बेसि कतालनि आनसाय अकरा रखनो खुलुमुं याफारो ते आनि साक जालाय रखनो जिबा याफारो आनि कोक्लोब नि मुं ओंखा साकनि फला पक्साओ साकनो हायंगो फाइके थांना बुनांगो आबो नुकराग रायदा केबोबा sekang केबोबा उलो आबो दले खाइ पाइसा मांसि थांपानो मुकुमु थांयातै लाइबुमा सै गलां दिकिसा मा फानो हामजातैनो दफानो हामजातनानि आबो सताटक दिकिसा काहाम हामिया सिनि उइमानखे खायना सिरं दिकिसा हिनां निकोहरनो नायना मुजुंखे जरा बै बाक्सा हिन्ना सिरं दिकिसा दफा हदानि कक्नो वानसुगै सामुं तांलां दिकिसा साकनि फला sakno dagiwo sheler mungki buwi yapiri barok dikisha hambai